Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwari akoti ya kulibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi ya odija yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka paji nanga zile dio kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumetsera kuti kulinji bataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwari akoti ya kulibaji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi ya odija chirukuko chuyena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka paji nagata zile dio kukulijani kulinji tikudalila ino. Mawa bwino kwa inu nonse Amalawi. Lelo ndipa 27 October 2025 ndikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Nthawi ndithu imene timakhala tikulankhula makamaka nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhuza ife Amalawi ndipo zikuchitika mdziko lino la Malawi. Timakhala tikuzitambasula nkhani zimenezi kuti tizimvetsetse bwinobwino kuti kodi kulinji kukuchitikanji ku dziko kuno la Malawi. Ndiye mmawa wa lero tikhale tikukambirana nkhani ina yofunikira kwambiri imene yachitika dzuloli. Ena nkumati yachitikanso kuti dzulotu mboma la Salima chipani cha DPP motsogozedwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi chigawo chapakati komanso Minister of State Alfred Gangata anachitisa msonkhano kumeneko. Msonkhano othokoza Amalawi akuti kumeneko chifukwa chovotera chipani cha DPP muboma la Salima. Ndiye mukulankhula kwawo analankhula zambiri ndithu kuwathokoza Amalawiwa povotera chipani cha DPP komanso kuwalimbikitsa kuti kodi ngati chipani Amalawi ayembekezere zotani. Ndiye china chimene analankhula mukulankhula kwawo analankhula kuti boma la DPP sililekerera anthu amene anakhudzidwa ndi nkhani yosakaza ndalama mboma ndipo anatsindika kuti anthu ameneyo mu boma lino la DPP amangidwa. Ndetu ufuna tiunikire pa mawu amenewa. Komanso ananena zokuti yayi mu bomamu aona kuti anthuwa anasakaza kwambiri. Ndetu ufuna atiunikire bwinobwino pa nkhani imeneyi kuti kodi amatanthauzanji. Tikhale ndi katswiri pa nkhani za malamulo a Luciano Mikas amene akhale akutitambasulira bwinobwino nkhani imeneyi. Komanso tikhale ndi Alfred Gangata eni mu programuwe kuti nawonso atithandizire kumvetsetsa izi zimene iwo analankhula mboma la Salima. Koma monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka bwino leya kayo wadzuka bwanji? Inetu ndadzuka bwino. Tayankhanso moniyo ukhangati Amalawi mona ameneyo ndithu sanamve bwino. Ndadzuka leya kayo wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Chabwino. Bolako pamenepo. Aha. Tikudikirira apa kuti magest athu akhale nafe mu programu iyi Wanangwa. Ndikukhulupirira zokuti wamva
zimene analankhula a Alfred Gangata mboma la Salima kukoza kuzitambasula motani? Yeah, I think imene analankhulira ku msonkhano umene anachititsa ku Salima umene cholinga chake amati ndi kukathokoza zimene anthu amboma la Salima anawachitira powapatsa mdziko muno. Analonjezaponso ndithu kuti ngakhale malonjezo ena ndi ena ndoti atheka, ndi anapereka chitsanzo monga cha chimanga chimene amati mwina kungoyimba chabe foni 10 ku Zambia chimanga chapezeka kuti chikubwera ndithu tikamatha ma 6:30 anthu akhala ena akulandira china ndikukhulupira kuti ndichoti chikhala chikugulisidwa pa mtengo umene mwina udzakhala utsikapo oti anthu ambiri aufikire m'Malawi muno. Pamwamba wepo ndi zina ndi zimenezo zimene analonjeza kuti ayi nkhani ya Katangale imene inangati inachitika mboma iwo athana nazo, athana ndi aliyense amene akuganizira kuti anaononga chuma cha boma. Iwo anatsindika pepo kuti ayi amene akulimbana naye ndi khayikhayo amene akuona kuti anaononga chuma cha boma osakhala kuti munthu osalakwa. Komanso kutsogoloku ndiona ngati kuti kunali ndithu tsopano kupereka ndondomeko ya mmene boma limene ligwirire ntchito kupita kutsogolo. Tikaona mawu awo agangatawo anayima pa zinthu zimenezi, komano mukandifunsa kuti kodi tinene kuti speech yawo ikutanthauza yani. Poyamba ndayamikire kwambiri Alfred Gangata kuti anaganiza bwino kwambiri. Ndi chinthu chofunikira kwambiri pa umoyo wa munthu, ndipo zimaonetsa umunthu waukulu kuti nzako akakuchitira chabwino upite numuthokoza. Ukhoza kumuthokoza munjira ina iliyonse. Anatero so mukulankhula kwawo kuti anthu ambiri zimayiwala. Timakumbukira tikamatafuna koma tikangomeza basi. So ndi ganizo labwino kwambiri lopita ndithu kayamikira anthu amene anachitira zabwino, chifukwa ndi chinthu choti anthu ambiri amayiwala. So ndayamikire kwambiri kuti anaganiza bwino pamenepo. Mwina ndisanapite kutsogolo ndizitambasuliratu kuti ndimafuna nditambasuleko pompo kuti ganizo lili labwino choncho nanga si Malawi ndi wankulu. Mukaona mthalikawo kapena DPP inavotedwa ndi pafupi Malawi yonse, and Malawi yonsewo kuti tafikiridwe ndi msonkhano ndi chinthu chabwino titakhala kuti ali nazo zothekera kukafikira Malawi yonsewo ndi misonkhano. Komanso misonkhano ikuchitika ngati chipani kukathokoza anthu si boma. So zikhozokhala mwina zovutirapo zitakhala kuti akamapita kumenekoko akutenga ndalama za boma nomakagwirisa ntchito, chimene ndikhozaona ngati mwina atitsimikizira potali pompano kuti kodi ndalama zimenezi akhoza kuyenda kulikonse ngati ali okwanika yakulikoma kakuti, koma ngati akugwirisa ntchito ndalama za chipani ndikukhulupirira mwina chipani choncho chinako kuthekera kopanga zimenezo. Ndi ganizo labwino kwambiri, komano tiyang'ane mthumbani mwa chipani kapena ndi mwaboma. Ngati muli mwaboma ndiye tikhozaona kuti ndi bwino mwina kungopita pa wireless kandi pa TV kwathokoza anthu, kusiyana ndi kuti mavuto ochuluka ali mdziko muno tizikhaso tikuononga ndalama zina pa zinthu zoti mwina zikhoza kuyima kaye kapena kutheka munjira ina. Tibwere no pa mawu amene analankhula. Yes. Onena kuti aona zokuti anthu anaononga kwambiri mboma ndipo anthuwa sathawa amangidwa ndithu. Pamawu amene omwe amsangamsanga mwina mphindi ziwiri ndaona kuti Alfred Gangata ali pa line ipa, komanso a Luciano apita pa line ipa. Ukhoza kulankhulapo zotani? Poyamba ndinene kuti nkhani yoti boma limene nalipoli laononga zinthu kwambiri ndipo iwo apeza mavuto, think ndimanenanso posedwapo kuti sizachilendo. Tikangana mavuto amene anali Malawi muno ndichachidziwikire kuti nkhani zina ndi zina zachuma sizimayenda bwino, mwina chifukwa chopereredwa komanso mwina chifukwa
kugwiritsa ntchito molakwika ndalama zipezi za boma ndi nchifukwa chake mulandu wake ameke asalipo mpano alongosola kwambiri nchifukwa chake mulandu wake umakhala munthu against boma chifukwa choti umakhala kuti walakwira boma ngati wagwiritsa ntchito ndalama so zimenezo sizachilendo ndiona ngati kuti amangolankhula zinthu zoti zachidziwikire koma mwina tinene kuti kuononga ndalama za bomako kumene akunenako mwina kuti anthu akhulupirire kwambiri kuti zimene akunenazi abweradi ndithu boma limeneli kuti akubwera tsopano kuzathana ndi nkhani yoononga ndalama za boma ndiye kuti mwina kunayamba kale tikhoza yambira kuti tayamba 1994 pamene tinabwera ku democracy peza kuti boma lilonse limene linabwerapo ndithu ndi ake amene amaoneka kuti awa mwina anonga ndalama zoboma so isakhale nthawi imene tikunena kuti onse amene anali milandu mu boma lawo ife amene abwera mboma lawo muli anthu angapo part example so yowaga ngati amene akuyankha milandu yosiyanasiyana ineyo ndikanakonda kuti milandu so imene yoyo akamasankha kaya ndi director of public prosecution kaya ndi ndani amene mwachidziwikire achokera kaya kumbali yawo aoneke kuti akhale nayo chidwi ayipitirize ikaoneke kuti ndi osalakwa kapena ndolakwa akatero ndi aphatikizeponso onse amene alakwitsa boma limene langochokapo kuti tikhale ndi chikhulupiriro kuti kuthana ndi milanduku mwina tsopano ndikuti tithane ndi khalidwe osakhala kuthana ndi anthu. Tathokoza kwambiri potiyambira ndithu moteromo. Mwadzuka bwanji olemekezeka a Alfred Gangata? Tadzuka bwino. Mwamva nkhani imene tikukambirana pano olemekezeka? Ndamva. Chabwino. Poyambirira timafuna tikuyamikireni kuti ayi munaganiza bwino ndithu kuti mwathokoze Amalawi chifukwa tinakuona ni nthawi ya kampeni munayigwira ntchito ndithu chigawo chapakati kuchita kampeni. Wanangu apa wayambapo mwina muyambe ndi kuyankha pamenepo amafuna adziwe kuti kodi akuti misonkhano mwayambayi ndalama zake ndi zaboma kapena ndi zamuthumba kena kuti yambe pa zimene munalankhula. Ndithokoze kwambiri. Ndiona ngati ndi mawu akachipungulupungwe chifukwa ngati takwanitsa kutulutsa chipani cholamulo mboma misonkhano imapanga yomweyi palibe kusiyana kunena kuti konse ndimatenga ndalama za mthumba mwanga ndikupanga misonkhano. Tinaenda palipo Central Region ndipalibe Mr. Division ndalama za mthumba anthu nkumonera misonkhano palibe tsiku limatenga ndalama kwa anthu ukatheleza. Alfred Gangata munalankhula zinthu zochuluka kwambiri koma timafuna tikhazikike pa zinthu ziwiri zimene munalankhula kuti mbomamo mwapeza kuti anthu awa anthu amene boma lapita lija linawononga kwa basi ndipo munafotokoza kuti anthu amene akukhudzidwa mu njira ina iliyonse pa nkhani yakusakaza ndalama Mina mkono ngatu zinthu zimene ndi mumboni fertilizer wili anagula ku pharmacy za mumboni fertilizer wina East Bridge ndalama tanathawu za mumboni zinthu zabwino zokuti itha kumanena pano dziwa lilowa koma nkhani ndonena kuti anthu amapanga matenda abodza ndi cholinga cha ndalama. Nde mwachidule anthu anaononga zinthu zowezi ndi mumboni. Timafuna tidziwe kuti kafukufuku wayamba kale kuchitika. Ndakuuza ndi pano zinthu mwazina zorema fana ambao ukhayenekewo koma samamalizitsa chifukwa zoona sangamangana okhaokha. Koma no boma ilili nonso pano sinanga munthu akamamangidwa pamakhala zambiri zimene zimakhala zikuchitika ndeti mafuna tidziwe kuti kodi mawu awawa munango alankhula ngati andale chabe kapena zinthu zayamba kuchitikadi kuseriku kuti tione zotsatira za zimene kafukufuku sanayambe
koma tikungotenga zinthu zimene zachika kale ndidzoke ndi maso koma tiyamba kafukufukuyo paliso zinthu zina zimachitapezeka ndeti mangonenera tunena kuti alesa amene anagwiritsa mbomamo amangidwa. Chabwino tathokoza potiyambira choncho Alfred Gangata olemekezeka Minister of State aposa chidwapo mpatibwerenso kwa inu. Mwadzuka bwanji Council Luciano Michaelis? Ndadzuka Leya kayo kumene kwadzuka bwanji? Inetu ndadzuka bwino. Mwamva mmene ayambira olemekezeka Alfred Gangata ndi kukhulupirira zokuti munasatira bwino lino zimene analankhula. Mukhoza kulankhulapo zotani pa zimene analankhula ngati munthu wandale inu ngati munthu wodziwa za malamulo atero Gangata kuti apeza kuti boma lapita lija linawononga komanso anthu amene akukhudzidwa ndi kuwonongeka kwa zinthu mboma kaya ndi ndalama za boma kusakaza mosiyanasiyana amene afotokozeramu amangidwa. Inu ngati munthu odziwa nkhani za malamulo mawu amenewa mukwatanthauzira motani? Alright, zikomo kwambiri Leya. Ndinamvetsadi zimene Honorable Gangata adayankhula. Ngati boma limene langobwera kumene ineyo nditakunena kuti zimene ayankhula tita kuzimvetsa pawiri. One anena okha kunena kuti ma investigation sanayambe koma iwo mukuona kwawo akuona kuti pali milandu yambiri imene boma limene langochokali lapanga. Ineyo ndikuona that as a political statement itawakhala kunena kuti ifuna kungopereka teng'eneng'e kwa anthu amene anali mboma kuti sitikusiyani choncho. Komanso on the other ambit itakuyang'ana statement imeneyi pa malamulo imene ili area imene ndifuna kupanga concentrate kuti ndi declaration ya boma latsopano kunena kuti anthu onse amene adapanga abuse ma public resources komanso amene anapanga commit corruption boma limene labwerali liyesesa kuti ma institution amene amagwira ntchito zimenezo agwirepo ntchito. Statement yawo imene anenayo kuti monga likasankha Director of Public Prosecution, ACB Director, anthu amene ajawo message imene kuchokera ku boma ndikunena kuti go straight to work act kuti cholingalira kuti boma lipereke message, clear message kunena kuti ukapanga abuse public resources even utakhala kuti uli mboma mukadzatuluka patapita masiku ochuluka chotani you still be pursued ndipo milandu italowa m'makoti mpaka usamangidwa. So it's a clear message to the public and to those that we are in government kunena kuti boma latsopano lichita act. Boma latsopano silinyengerera anthu onse amene anagwisa za malamulo, onse amene anakwira lamulo akumana nalo lamulo ndipo lamulo liyesesa kuti ligwire ntchito. Pempho langa ngati loya kuboma ndilonena kuti taona mwina maboma mbuyo mwakumangokamba ya tichita fight corruption ya itimanga anthu amene anakwisa. Let's investigate before we arrest. Let's gather, proper evidence that when you go to court, you'll be able to convince the court that indeed the accused person committed a crime. Chizongomanga for the sake of kumanga, basi kumangotama public resources. That is very wasteful. Let us investigate. If you feel like there is a crime that has been committed, let's take politics away. Let's allow the institutions that are mandated to investigate cases abange investigate gada apeze kuti indeed muntu adalakwisa, then at that level they should be able to take that person to court. Osangoti ayi tamanga muntu koma tikufuna masiku sate kuti tikafufuze ndi mmamangiranje osayamba ndi kufufuza kaye banja. So
I am urging the new government to make sure that they are serious. Corruption is one of the things that is destroying this country. Abuse of public resources. Many fertilizer. People are saying a lot of things. We need, as a country, to be serious to investigate such issues. Pamene bobo Gangata analankhula kuti zinali zochita kuoneka amalawi amaona kunjaku. Inunso mukubwera apa mukufuna mutsimikize kuti mumaona kunjaku? Not necessarily. Me as a lawyer, we can rely on evidence. Kunjaku zitakuoneka ngati kuti mwina anthu anapanga abuse public resources. Kapena kuti they acted corruptly. Koma mwina mukalowa kufufuza mupeza kuti mwina they followed the proper procedure. That is the reason why I am emphasizing on the need to do proper investigation. Chabwino. Tatokoza kwambiri olemekezeka Fred Gangata mwamva amene ayankhulira Council Luciano. Timangofuna tidziwe kwa inu. Tikudziwa zokuti bomali mwayamba kumene mwalowamo kumene simunakhale pansi nkukambirana zambiri, but I'm sure musanalowe mboma mumakambirana kuti tikalowa tizapanga izi ndize. As it is now, paikidwa ndondomeko zotani mboma ili da DPP poonetsetsa kuti milandu mmene afotokozera Luciano ikufufuzidwa bwino, ikutengedwa ku court ndipo amalawi akuona chidwi. Makamaka posankha Director General wa ACB amene atha kuimadi pa chilungamo posatengera chipani, posatengera nkhani za ndale, komanso Director of Public Prosecution wamphamvu okuti amalawi aone kuti yayi zinthu zikhala bwino. Tokoza kwambiri. Mwina mwana pakali pano a president atu akumatenga nthawi kusankha maudindo chifukwa akusankha maudindo based on merit, kuonesesa kuti mthambi amenepo apange deliver ntchito imene akampatsa. Zinazo ndikuona ngati kuti tithamanga kuyankha chifukwa sinafike. Koma nthawi ikafika ndimeleze kuonetse kuyankha bwino kuti amalawi tiawuze zokhazo zimene zili zoona. Koma tisayankhule zoti titame ayi, koma amalawi tiawuze zimene zili zoona. Then nthawi ikafika akasankha Director of Public Prosecution, akasankha so ACB, Director General, ndikhulupirira pamene popo ndimene mwina tingamapeza zotsonda kuyankha naso. Koma pakali panopa ndikuona ngati kuti tisi mezi limu tidikilire kuti mapweti mwenye akachitika ndimene tizote kuyankha bwino. Timangofuna komano pamene popo kuti mungotipanga assure amalawi kuti kodi tiyembekezere zotani kumene koko. Sinangati maona pena mwina Director General kungomusankha chifukwa chokuti ndi wandale chabe. Timafuna mutitsimikizire kuti ngati boma la DPP mwachilimika bwanji posankha anthu amene ali woyenera komanso angachite zakupya mu dziko lino. Iyayi apulezida kusankha anthu oyenerera ndipo tikukhulupirira kuti asankha anthu oyenerera. Nga president amene anali former president wa dziko lino amene abweranso kuchoka kunja, abwera ngatinso president mdziko muno, amene ndi experience kuti kwambiri kuti boma lingayendesedwe bwanji, komanso munthu amene atokhala malawa ndi awo angakhala wanthu bwanji. Ndi pamene popo pamene ndi chikuphera chonse kuti a president alipatsa oyenerera kuti atumire mtundu wa malawi, komanso amalawi asakhumudwe ndi anthu amene abwere kuti athandize mtundu wa malawi. Chabwino. Bwanangwa uli ineyo ndimafuna asanapume andikhululukira kuti ndafunsenso funso limodzi potengera amene analankhulira. Poyamba ndathokoze kuti atsimikizira mtundu wa amalawi kuti ndalama zilizonse zimene angamagwiritse ntchito pozachipani zikhala zachipani, sangatenge thumba la boma. Ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri pamene potiyamikire. Komano mkatikati mwakulankhula kwawo Gangata ananena kuti akaona amene anaononga zinthu mboma limene langochokali iwo akuona kuti ndi zambiri, komano nthawi imeneyo anthu asakanamangana okhaokha. So ndimafuna pepo pofa akuonetsa kuzindikira kuti nthawi zina kumakhala kovuta kumangana anthu okhaokha ali mboma.
ndeni mafuna ndo anditsimikizire kuti kapena atambasule kuti kodi chimachititsa ndi chani kuti anthu amene ali mbomawo asamangane okhaokha ndipo iwo ngati chipani chimene changobwera mboma kumene ayikano maziko otani kuti tione kuti ngati mmodzi mwa iwo ifa mwina ndi alipo ambiri mwina mmodzi mwa iwo akhozopeza kuti waganiza mopotoka watenga ndalama za boma ayika maziko otani kuti imene abweramo iwo akhoza kumangana okhaokha. Olemekezeka Alfred Gangata mwamva funso ndithu limenelo. Toyamba sindikukhulupirira kunena kuti ife kwathu kwali pamene adalakwitsa chifukwa kuti ndithu atanenetsa pa tsiku limene amalumbira ku stadium kuti wina aliyense amene adaphwanya lamulo akuti ndi chinyengo alakwitsa boma limeneli amuyotsa. Sinthawi yokuti anthu anganene ndalama za Malawi, sinthawi yonena kuti anthu aona kuti basi boma akhale ndi phwando lofuna kuti mwina anawonso aononge. So a president athu adipatsa uphungu wabwino ndipo akulangiza ndipo akunenetsa kuti aliyense apange zolakwikayo amuyotsa komanso lamonso ikimfika pa iye. Nde ifeyo titsimize kuti mbali ya DPP zimenezo sizichitika chifukwa ifeyo ndifanta discipline komanso tuzindikira bwino kuti zinthu malamulo sizili bwino tiwene tipungutse mtunga Malawi. Chifukwa chimene famada alonjeza chifukwa chimene amala ifeyo anatisankhira kunena kuti afuna wene kusintha. Ndefe sitingabwerezenso kupanga zimene anzathu amene achokawo amapanga. Chabwino tatu Mbali ya anthu kumbali ya anthu amene samamangidwawo ifeyo mungatanena kuti tionetsetsa kuti anthu amene atamangidwe ndi okhawo amene akukhudzidwa ndi mulandu kuti akalamula. Sitikufuna kumanga munthu ndikumusiya kenaka adzokha ndi makesi yaye. Munthu alakwitsa apita khoti limgamule kuti ngolakwa kapena ngosalakwa koma tikunenetse kuti wina aliyense ife timanga munthu amene ali ndi maumboni kuti munthu uyu analakwitsa zilendapa osati chifukwa akangodana ndi munthu basi nkumanga zimene zofe boma athuli zimene sitipanga yaye. Tathokoza kwambiri Alfred Gangata. Tipite kai kwa maripoters athu tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Wadzuka bwanji Emmanuel Chilemba? Akuno tufuwa chabwino zangale akazathu kumeneko ku Blantyre. Nonso kwa chabwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko pa nkhani imene tikukambirana pano. Okay, so mukwambiri zangaleya omvera kuchokera kuno ku Chikwawa ndi mmodzi mwa anthu amene wakhala kusatira ndithu mwa chidinji program imene mina maketo amba tikuziwenye zina. Okay, so mwene sinanga ndine John Panda kuno Chikwawa. Nkhani ndi imene ya banda ndikusawa kuti maganizo anu ndotani boma likuti likufuna lichite kafukufuku kuti afufuze ngati pali anthu ena amene anasakaza chuma cha boma kapena katangati kuti kina mwake athe kuti afufuzidwa komanso kuti lamulo lithe kugwira ntchito. Sindikusawa kuti ndimanga yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi. Okay, yabwino. Ine munga ngati nzika yokhonsera ya kuno ku Malawi kani tairanira bwino ndipo ndikugwira mtima. Bwana Gangata popo chiganizo chomwe apanga ndipo ndi chipani chawo cha DPP ndi chiganizo chabwino. Pokapo khadi ngati palumbo ni logwirika kuti anthu anasakaza chuma cha boma anthu akweneka kumangidwa chifukwa chuma chomwe ankasakazacho ndichaifa ina Malawi komanso ambiri so ndifa mphawi chifukwa chimasakazidwa kusakaza kwawo chumacho chaononga zinthu zambiri. Wani mukhuza kuona kuti mbuyo mucha mankhwanzi pata munalibe zinthu zambiri zimasokonekera ndi chifukwa so Malawi so chinasankhaso chipani cha DPP pochidalira kuti chitithandiza. Ndi mawu amene ankhula tikuonanso kuti atithandiza bola nasango yankhula nkhambaka mwachabe kumano zichitike zioneke ndi maso kuti ifeso tikamakhatizizwa zoti tinasankhadi anthu eninereka kuti azatithandize. Mwina mwake nkofunika kotani onesesa kuti anthu amene amagwira ntchito mboma akumatha kugwiritsa ntchito zinthu za boma mwa ndondomeko yake. Apopo ndikufunira kuti pakhale chidwi kwambiri
anthu ambiri ogwira ntchito mboma amatengerapo advantage kuti tili mboma ndikali ikhoza panga izi popanda mulandu chifukwa sitingayambidwenso chani mulandu akapanga zokuti aliyense ophwanya malamulo azilandira achilango ndikhulupirira zoti izi wathu lino likhala ndi mbiri labwino ndiponso anthu ambiri aziopa kutengera ufulu manja mwawo kuti ali mboma Sabuno tukuseni kwambiri ya mfankulu kuti basa makaso otenga nawo gawo mu program ya kulinji pano pa Wireless ya Times. Ayi ndithu nsangale amene ndine ndithu tamalizira kuno kuchikwawa. Ndathokoza kwambiri Emmanuel Chilemba. Muziko. Adzuka bwanji Samukalimira kuchoka mu mzinda wa Mzuzu. Nenje kuvelila ya kundimva. Ndikukumva bwino ndithu. Chabwino ndile mu mzinda wa Mzuzu pakati patao ndipafika ndipa hali apo ndimene ndili ndipo ndi mmodzi mwa anthu amene afuna yapo komenti pazomwe tukambirana tsiku lero ndi mikira atsogoleri kuti nona ngati program mayipa yonse sinofuna suli mbere tiyambire ponena kuti yanvula kwa Gangata makumva takumva ndithu iyayi tathokoza Gangata chifukwa chona kuti choyamba anawina chifukwa nthawi zina ena amanena kuti ati mwagwadwa ati iyayi nawina ndiye tiyamikire kuti iyayi zinakuyenderani kuenda kwa boma ikomba za boma baba kwambiri ndeno akufotokoza ku msonkhano yana fotokoza kuti iyayi mwina achitenga kuti akumanga anthu amene mwina akuganiza kuti dasana na choma cha boma pamenepo muona boma pangani imene akamba ambirira aone kaye kuna kuti akafika pa court mboni za boma zizikhala ndi umboni weni chifukwa madijudgment ajawo amapangisa kuna kuti resources a boma azitani azionongeka komanso pangani yakumanga iyi akuyeneradi kuti atero chifukwa chona kuti ifeyo ngati Amalawi tikuziwa kuna kuti pakati pamene tili pa umphawi koma tinali nazo zinthu zina zimene monga munthu galu wakudyera ndiwo za nyama ndiye iweyo uzidya masamba iye atagona pambalipa sizimatheka umankutumula galu kuti athawepo chifukwa mtima umatani umapweteka moti ifeyo Amalawi tikudikirira mwachidwi boma limene talisankhali kuna kuti liwonesese kuna kuti aliyense amene anatenga khobiri la Malawi alibweze taona maboma m'mbuyomu ona kuti basi milandu ya ndalama imangochedwa Amalawi nkumapitiriza abe kumangokhala ngati nyimbo this time tikufunisisa mmene a DPP ayambiramu kumapanga zinthu modekha apangeso ndithu ngati chiganizo pamene akuthamangisa ngani ya chimanga fertilizer iyiso iyi ndalama zina zili ndi anthuwa abweze igwise ntchito madera ena amene atha kutithandiza tisachedwe iyayi nyani samusiyira munda apapa tinenese apapa anthuwa atibwezere ndalama zathu sikuti ali kutali iyayi alimo muno sanatuluke ndipo aonesese kuti aliyense chifukwa chinyengo tikana kuti iyayi chinyengo asiye sasiya ngati anthu wasana mangidwe koma enawa amene anatibera ndalama zathuwa amangidwe ni pamene tizipitiriza zinazo chibwino ndathokoza mtsogozera chanda sibusiso zimba nditero Leya kuchokera muno mu mzinda wa Mzuzu. Ndathokoza kwambiri Samukalimira mukhale ndi tsiku lopambana ku Mzuzuko. Ziko kwambiri. Wadzuka bwanji Blessings Makuwira. Ine ndadzuka bwino kaya kumeneko ku planta mudzuka bwanji lero. Ifetu tadzuka bwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Alright, zina lijanira Daudi Kawaga kuno ku Baraka. Program tambira limodzi apa 5+7 pano pa Times kulinji program. Mwemva modani boma likitenji kulimbana ndi anthu amene adachita katangale ulamuliro wapita ucha. Okay. Kwa mutuna kuzina la Daudi Kawaga kuno ku Baraka. Alafu Lady Gangata nkhani mwayambayo si ni woyambayi.
nkhani imene mwayiyambayo maboma onse takhati kusintha mada amene anali mboma wa abandalama amene watithana nawo kutha kwa nthawi kumapezeka zoti anthu aja mwasaka mwapeza koma kuti nkhani iyende mokomera Malawi pera zoti angwiratu amanga kutha kwa 24 hours ammaswatu apempha belo nkhani ili kukhoti ilo wasiku lakuti ikalowa kukhoti kuja mweza zoti panopa boma likusakasaka umboni onena zoti kodi anthu ano chumaji anachipeza bwanji ilo wankhani yakuti kutha kwa zaza umapezeka zoti nkhani onena zoti itha kutha mwezi ndalama zimene anthu owerengeka kuti thandize mtundu wa Malawi ndalama zikukhala ndi anthu omweomwewo nkhani imapezeka zoti kutha kwa nthawi nkhani ya mwaisiya vuto ndimaona ine anthu amboma mmati anthu aja mukalowa kuti anthu ajatu akuti tikafinya na bandalama za boma nafe mpando tiliwu siku linake tizachoka akabwerapo iwo aja kapene zalo wa boma lina nafe chuma chimene tingabe umumuchi azatilanda nde iyi nawo amene ajainali nthawi yawo nafe itipange nthawi yathu vuto Amalawi kuponderezana ndikumene kwakula ndikumene kukupangisa anthu owerengeka olengera zoti boma lapitali anthu amene abandalama azuzisa atizuza ifa Malawi kumuzi sana kwana anthu 20 mwina tikwetera mwina kuli anthu 10 koma amene ajapangisa dziko lonse la Malawi kuvutika inu ndife tikwaziwa kuti akutaja azuzisa mtundu wa Malawi koma kuti mwagwire ndi kuwalanda chimwa chawo nikupereka ku mtundu wa Malawi kuti wina aliyense ku Malawi atumikire ndi thandizo limene lero limapezeka zoti lili ndi anthu ochepa ndeno Alfred Gangata fundo mwabwerayo chipandi china chimene chabweraji mwayo kusinthana nawo chinanenanso chonjo andi mbali anthu ena achipandi chani chomweje anali ndi milandu muchipandi iche ena alanda chimwa chawo ena sana alanda chimwa chawo kodi milandu yani yokutha 5 years isanathe tifusane inu ndine kunena zoti panopa amene ali kundende nda amene anaba nkhuku amene anaba mwina foni kuntolera nzake koma amboma amene amabandalama mboma azotumikira Malawi kulibe kolo mmodzi ndenuyo ndiye boma lichite chani pakati pa boma nkhani yayambayo iyambe mundonombeko isambe moti kusisa ifa Malawi ipo nkhani imene yoyo atakuyamba kutha kwa miyezi 2-3 nkhani yatha nkhani ya ili kukodi 5 years yatha pena mwamwa imwinda omwe atakupitiriza boma iyi nkhani ya ili kupale akulu na boma tikwenda kuti khani boma la Bingu Mutharika milandu yawo idakali mboma pano ena taona milandu ya boma yomweyi amene analakwa mwabakiri akhulukidwa boma ili la dusazanali muone kuti padusa zaka zambiri odera zoti awadi ndrama izi zinali zotumikira Amalawi odera zoti kuderako wena kudya chiteze koma munthu ali ndi ndrama zimene anathandizika Malawi anathandizidwa Malawi kumaiko ena kuti itumikira Malawi zili kwa account kwake akudya iye ndana ake anthu amene anathandizidwa ndrama zija kufika po kudya chiteze ndiye mboma ifeyo tima kanthu okhumudwa kwambiri chifukwa salary imapereka zoti umwina munthu wa business kutha kwa wiki pala ma business akulu akupeza profit ndikutera kuti 5 million munthu ali mboma akulandira mwina 5 million kutha kwa mwezi wa business akuipanga 5 million kutha kwa 2 weeks ukapereka zoti munthu mboma walemera mumpitira amene wapanga business zaka zambiri imene zopanga zoti inu anthu amboma ife mumadizanya ngati ni makhaso ana anthu akumuzi koma Alfred Gangata mudziwe zoti malo muliwo tinakuveka ndi Malawi ndenga nkhani mwayiyambayo ipitirize ndi Malawi tikhaokondwa kuchiziwa chilungamo kuti kodi awo chuma chawo anachipeza bwanji kodi chuma chochuka chonchichi ndizoona ndi mmene ana agwirira ntchito mbomamu ndi chuma chimene apezeka ife Malawi ndiko kumuda kumuzi tikuvutika inu ya Alfred Gangata mmene mumakhala muli ku ukulu wa ziko olonima ujadafika 10,000 mukagula ndipo ino musambira olo maza adafika bodo la 5,000 inube muzi mwasiru dideire chipajani mpando takukhazika na Malawi ndiolemera mupando opikisana nawo omadi kupempani kuti musaope anthu amene ali awononga ndalama za boma ku Malawi zotumikira Malawi musaope kuti nani sawa tikakunga mmawa azatikunga nasa azati anda chuma che nawo chimene chinchawo ndi pamene ziko la Malawi kusaukirabe dyera Malawi dyera zina lija Daudi Kawaga kubalaka apaso ndi mozi womaliza tuze zina lako program imene mayimira wakale womaliza komanso mwina mucheze nawo pang'ono amene wandomaliza angolankhula mawu awo ochepa zina lija ndi ndani paja babu ine sinanga ndine Patrick Machawa anthu amangoti phade kwathu ndikubalaka konkolo ndimapanga business ya butcherman apo boma lichitenji kwa anthu amene adasokoneza chuma ulamuliro wapita kucha ine ndimaona ngati kuti boma la DPP limene lukulamula panopa likanakhala ndi experience yogwiritsira ntchito anthu amenewa chifukwa anthuwa ndikuona kuti anthu ambiri mbomamwe awononga zinthu ndipo ndineyo ndi umboni kuti anthuwa awononga zinthu chifukwa ineyo even ineyo ndakhalako kundende
ndamangidwako zaka zambiri zochuluka ndakhalako kumaula kusomba kuti konse ukaili ndagwirako ndipo limane mang'ande boma ndipo ndimapalamula zinthu za boma ndimalakwira anthu pa milandu yolakwira boma lamulo limene kaligwira ntchito pena paliponse pamene palakwika boma lisaonetse mkwiyo kwambiri kapena lisaonetse mphamvu kwambiri koma litenge ndondomeko lofufuza china chilichonse mu ndondomeko yake wina aliyense amene analonga chuma cha boma wina aliyense amene analonga misonkho ya Malawi akuyeneka kuyanga mulandu chifukwa chonena kuti lamulo pa dziko lapansi silinabwerere munthu osauka kapena munthu olemera koma lamulo linabwerera munthu wina aliyense amene ali wamoyo amene akupalamula mulandu even pano patikuyankhula pano tapalamula titha kumangidwa ndiye munthu wina aliyense amene wapalamula lamulo akuyeneka lamulo ligwire chani kuti ligwire ntchito ndi chimodzimodzi wina aliyense pa dziko la Malawi pano akuyang'ana kuti kodi chingachitike ndi chani kama chichitike ndi chani osakhala ndi puma osakhala ndi pressure chimene chikungofunika ndikungotsata lamulo alamulo alipo kale kungopita kumalamulo ligwire ntchito wina aliyense amene akuyachitsidwa kapena amene akukhutsidwa pa chinthu chobedwa chinthu cha boma kapena misonkho ya Malawi akuoneka kuti nditu ameneyo alandire chilango falifeso zilangozo zinayambirapo mmene monso ndi mmene namalipita kuno kubalaka akuti anthu amenewa malamulo agwire ntchito amangidwe ndithu leya namaliza mmenemo ndathokoza kwambiri Blessings Makuwira kuchokera kubalaka ndathokoza kwambiri zikomo olemekezeka Alfred Gangata mwamva mmene alankhulira Malawi ndemanga yanu ndiyotani pa zomwe Malawi alankhula olemekezeka Alfred Gangata mukundimva Luciano Mikas mwamva mmene alankhulira Malawi kunjaku Malawi alankhula mwamphamvu ndithu tisanapite kwa Luciano tufuna Alfred Gangata patione network ikuvuta kwambiri tsiku la lero koma tione mmene tichitire kuti ziyende motani koma tikuyembekezera pamenepo nzanga wamva mmene alankhulira Malawi koma Gangata aja kukhangati abwera pa line pa wanango kona bwanji mmene alankhulira Malawi kunjaku kuti tufuna tione zinthu zikuchitika usati kupita ndi munthu kubalola milandu nkumakati yayi tikufufuza kai tikufufuza mpaka na zaka nkumapita mpaka zaka zambiri ineyo chimene chandisangalatsa choti Amalawi ambiri akuonetsa ndithu kuti akuzindikira kufunikira kwake kotsata malamulo akuziwa kuti zitiyendere tikuyenera kuti tiyime pa chilungamo makapaka pa nkhani ya Malawi ndizoona kuti nthawi zina anthu mwina anasiya kuopa kuba ndalama za boma chifukwa cha amene milandu imakachitira imachedwa kwambiri sindidzoti pali mgwirizano wanji pakati pa boma ndi azathu ogamula nkhani ya khoti chimene chimapangisa kuti mulandu mwina wa munthu mmodzi mpaka utenge zaka 5 10 20 makamaka mmene ananenera kubalaka udzati makamaka milandu ikakhudza anthu amene ali ndi wochita bwino so zimezi ndi zinthu zimene suti ndi boma lokhali kapena Gangata amene angaziyang'ane koma ngati Amalawi tikuyenera tifatse tiyang'ane kuti kodi tinalakwitsa pati kunkhani ya malamulo imene imapangisa azathu olemera azikhala ngati kuti akulandira kaulemu kenakake kosiyana ndi anthu osauka kuti munthu kubaka nkhuku lero mawa mulandu watha walowa pamene wina zaka 20 akungozungulira anthu Amalawi akudziwa nde chimenechi ndi uthenga umene mwina aboma atengepo kuti kupita kutsogolo aone kuti kodi chimene chingasangalatse Amalawi ndi chani Luciano mukutimva leya ndikukumva ndimafuna mutaperekako ndemanga yanu yomaliza kuti kupita chitsogolo boma likuyenereka kuchita chani pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero pofuna kuonetsetsa kuti zimene akuchita they are doing it in good faith it's not witch hunting zikuchitika pambalambanda komanso chilungamo chikutsatiridwa alright kwambiri zikomo kwambiri leya pofuna kuonetsetsa kuti ino mwachidule malamulo akusatiridwa ndipo sakupangidwa abuse yamba tithokoze Honorable Gangata anapereka ndithu commitment the commitment
to fight abuse of public resources, the commitment to fight against the abuse of power, and the commitment to fight against corruption. Chimene Amalawi amene anayankhulapo kwambiri chimene akuyembekeza jonena kuti no boma likanena kuti lamanga munthu lizikhala kuti nakuti lapeza umboni wokwanira ndipo lizikwanisa kutengera munthu amene ku khoti kuti no khoti likamve maumboni ndi kupereka chigamulo chake kuti no tisatire kuonesetsa kuti zinthu zikuchitika poyera toyambirira jonena kuti no munthu amene wamangidwa tipite naye ku khoti ndipo khoti likathe kumva maumboni mpaka mulandu uja umalizidwe. Kungomanga munthu in itself osatengera mulandu uja ku khoti kumangokhala zaka zizaoneka ngati ndi abuse of power. Tikaona even mwina maboma mbuyomu ambiri anthu amangomangidwa kumangoyenda ndi mabelo mthumba komano milandu ija osatha. So a clear declaration to fight corruption, abuse of power. Kuti anthu aja ayenera ndithu alowe pa khoti mulandu uja uthe tizikhala tikukambirana pano kuti anatenga mulandu wakuti ndipo mulandu uja has been prosecuted umu ndi mmene watera. Tikasatira zimenezo ndiye kuti no lizakhala kuti no boma likuchita zinthu poyera ndipo aliyense akuona mmene zinthu zikuyendera, makhoti akupereka zigamulo zake, ndipo pamenepo tizaona kuti kodi the commitment imene apereka Gangata lero ikusatiridwa kapena sikusatiridwa. Ndikupira kuti pakutero tizakhala kunena kuti tikuchita promote the rule of law in this country, the fight against corruption, abuse of public resources, and dziko lizakhala kuti zinthu zikuyenda bwino kwambiri. Chamwino tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu Luciano Mikias. Zikomo kwambiri lero. Zikomo. Zikuoneka kuti network apa ikuvuta beti, mafuna tingomva mawu omaliza kuchokera kwa Fred Gangata koma network ikuvuta. Zinthu zayambika kuchitika mdziko muno wanangwa. Timafuna tinene kuti mwina nkhani zimene zikuchitika pakadali pano mdziko muno amuthalika tikudziwa kutenga nthawi yawo komano maprogramu ngati wakulinji ndofunikira kwa basi kuti anthu tizidziwa boma lizichita zinthu zawo poyera. Timafuna ndunaso ya information ithamange. Tili ndi zambiri zofuna kufusa, zofuna kupanga follow up. Kuchitikatu zambiri tikudziko kuno kwambiri. Tikuyenereka ndithu Amalawi azidziwa kuti kodi boma limeneli likuchita chani. Alizankha manena pa Malawi kuti aitalisankha ndithu boma limeneli kuti litithandizire, ndipo zikufunika zinthu ngati zizi kuti boma lizifotokozera bwino nduna ya za information. Ndizoona. In fact umaliza motani ineyo ndimalize poyambira mwina ndemanga ko zimene wangonena azoleya ndiyoti ndizoona panopa chimene chikuyenera kuchitika ndichoti magawo ambiri a moyo wonse ndiona ngati nkhani ya maudindo osiyana-siyana kuphatikizapo nduna mwina pano tikanakhala kuti tili nawo onse okwanira. Sizingatichitira bwino kuti miyezi zingopita mwina maunduna ena mulibenso nduna kaya amene tikuneneramu kaya director of public milandu imene akunenayo mwina kupeza kuti attorney general kulibeko, so ndizofunika. Tikabwerera ku zimene analankhula mwina msonkhano umene timakambirana pano analankhula kwa Gangatawo, poyamba tene kuti Amalawi akunena motsindika kuti ndichofunika kuti aliyense amene anapisamo mu mphika wa boma umene timasonkha tonse ngati Amalawi ndi misonkho yathu, amene akuonetsa alipodi ndithu kuti ena amene tikatenga boma limene langopita ali mwina mwachita kuoneka kuti amalemera modabwitsa. Mwina anthu amene ananena wakubalaka udzati ena akudya chitedze, ena akudya zinthu zoti zosadziwika bwino nyika, pamene wina amapezeka akusangalala kwambiri iyeyo banja lake azibale ake enanso mwina ndi zibwezi zomwe zibwezi za nseri kapena zoonekera kumapeza kuti akusangalala modabwitsa. Amenewo mosakayika akuyenera alandire chilango, ngati pali umboni okwanira akuyenera amangidwe ndipo mulandu upite ku khoti akapezeka olakwa akaseve ndi mmene chilango chikuyenera kukhalira chifukwa sichikuyenera tasiye. Komano pambali pa zimenezo nditsindikenso pano kuti tiyeneranso tionetsetse kuti enanso amene akuoneka kuti anakhudzidwa ndi milandu amene mwina pakali pano alowa mbomamo nawonso chifukwa choti alowa mboma chonde isakhale nthawi yoti milandu yawo ipondezedwe mapadera
kuphatikizapo kayo suti kuti ndiolakwa komano ngati anaganizidwa ndi bwino kuti mulanduwo Malawi aone pa mathero pa mulanduwo kuti mulanduwo watha motani. Chinanso ndi chakuti zonsezo zili apo chimene analisankhira bomali la DPP ndi chakuti anthu athane ndi mavuto amene Malawi Congress Party imene yangochoka mwina inabweretsa nthawi imeneyi. Malawi Congress Party anayigamula anthu inachoka mboma nthawi ino sikutinso anthu akuyang'ana kumeneko akuyang'ana kutsogolo. Nthawi ya kampeni inatha ndiona ngati kuti nthawi ino ndiyosiyanitsa pakati pa nduna ngati agangata ndi azinzawo ndi wina amene mwina ongojiya zimene akuyenera kulankhula kwa Malawi. Zojiya ndi zina komanso nthawi ndiye woyang'ana kutsogolo so iwo ngati anduna ayang'ane za mapolisi kusiyana kuti azingoyenda khangata akujiyabe ziwezo sizathandiza. Akuthokoza Malawi tu. Wanangu munthu umafunika uthokoze akuti akuyenda kuthokoza Malawi uku akugwira ntchito oyambira wadzanambira kuti ndizabwino kuthokozako komano kupita kutsogolo tiyang'ane kuti kodi ana mu investor akadya konko kapena fertilizer tiyambogula liti mu November. Chabwino ndathokoza kwambiri umunso ndimene tamalizira program yathu ya lero yakulinji pano pa Wireless Times. Mnali ndine Leya Malikano komanso mzangayu Wanangu achafulumira tinali ndi Alfred Gangata komanso Council Luciano Mikese mu program yathu ya lero kukambirana nkhani imene takambirana tsiku la lero. Tikumanenso mawa nthawi yomwe ija ya 7:30 mu program ina yakulinji mwakuma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda manji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka paji nanga tenzilediyo kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji